Pamiarsa, umat Hindu ring Kabupaten Buleleng, pamekas Kota Singaraja, mikelingin Rainan Pagerwesi. Rainan sane kamargiang nyabran ngenem bulan puniki, pinaka pangrastiti bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah para pitara. Pamargin Rahina Suci nepet Rahina Buda Kliwon wuku Sinta ring Kota Singaraja mamargi meriah. Pamekas ring krama sane jenek ring Kota Singaraja miwah makatah wewidangan tiosan, setata raja kamargiang pangubaktian nenten wantah ring Pura Kahyangan Tiga, nanging taler katurang ring kawitan miwah dadia. Pakeling Rahina Pagerwesi, tambis pateh sareng pamargin Rahina Galungan miwah Kuningan. Binannyane, Pagerwesi nenten banget meriah ring wewidangan tiosan, sajabaning ring Kabupaten Buleleng. Dresta puniki sampun katampi duk riin indik pikeling Rahina Suci Pagerwesi. Krama pamekas sane marantau janten mawali ka genah palekadan antuk ngaturang pangubaktian. Kami, pada khususnya di Buleleng, dengan Hari Raya Suci ini, Hari Raya Pagerwesi, tetap kami lakukan tiap 6 bulan sekali. Dalam hal ini, daerah lain mungkin tidak mengambil hari raya ini, tapi saya masyarakat Buleleng tetap mengambil Hari Raya Suci Pagerwesi ini karena meyakini leluhur kami mungkin berada di Parahyangan, tidak sampai di Parahyangan, di Siwa Kawitan, meskipun juga di, apa namanya, di Sad Kahyangan Tiga juga kita sembahyang bersama. Itulah masyarakat Buleleng pada khususnya semuanya merayakan Hari Suci Pagerwesi ini. Ini sebagai tradisi ya? Betul, tradisi. Tios ngamargiang pangubaktian, nepet pikeling Rahina Suci Pagerwesi taler kapercaya anggen galah antuk ngraketang pasemetonan. Komang Yuda, Bali TV.